Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsom neeg quav qaib na, los yog nyiam qaib no. Hnub no ces nyob tsev xwb na, tau ib lub hlis no tsis los nag li. Yog li ntawd hnub no los nag lawm na. Nag hmo ces kuj los nag ces kuj muab kuv tus qaib no ntes coj los kaw rau hauv no na. Muab ntes kaw rau hauv no, nws pib qua lawm ces muab ntes rau hauv no kom pub kom nws noj kom nws rog na. Tso nws mus yos ces nws tub tub nkeeg noj ces tsis rau siab noj li. Niaj hnub mus yos xwb ces tsis rog li, yuag li yuag xwb. Muab kaw no sim ob peb hnub saib puas rog na. Ces kuv los tso rau peb saib na. Tus no ces nws yog ib tug qaib seb no tiam sis seb tsis tshua zoo heev. Kuv muaj ob tug me nyuam nyob pem mas seb zoo kawg kiag na. Tus no tsis tshua seb zoo yom. Kuv tsom tus no peb saib tas, ib pliag no kuv mam mus tsom tus pem rau peb saib na. Ob tug pem twb ob tug kuv twb tso tsom rau peb saib thiab tiam sis tau peb hnub no kuj loj zog tuaj na, thiab zoo nkauj dua qub tuaj na. Ob hnub ntawm ib kuj tsis tshua zoo nkauj heev tiam sis ob hnub no kuj zoo nkauj kawg na. Tus no ces lub sij hawm no tej zaum muaj li ib lus yim lawm na. Ob hnub ntawm ib kuv coj mus luj ces laib ib lus xya, twb yuav laib ib lus yim tiam sis tau peb hnub no tsis tau nqa mus luj lawm tiam sis tej zaum muaj ib lus yim lawm na. Ces kuv coj peb mus saib ob tug pem na, ob tug pem kuj yog tib tug poj no los, tiam sis ob tug pem seb zoo dua tus no na. Rau qhov tias tus no ces qhov nws seb tsis zoo no mas, tus poj ces yeej seb zoo kawg tiam sis tus lau yog ib tug lau qaib dub ces nws tsis seb zoo na. Ho ob tug pem ces tus lau ces yog tus lau qaib liab ces tus poj seb ces ob tug pem seb zoo dua. Ces ntawd kuv tsom tus no li no rau peb saib xwb yom. Ces caw peb sawv daws nrog kuv mus saib kuv ob tug pem thiab na. Ob tug pem ces yog ob tug no kiag na. Ob tug no ces seb zoo nkauj kawg kiag na. Seb ces zoo nkaus li niam kiag na. Ob tug no ces mus txog hnub 22 na. Txog hnub 22 ces laib peb hlis nkaus na. Ob hlis ntau me me lawm. Ces hnub no yog hnub xiab cuag lawm sub. Tshuav 13 hnub ntxiv ces laib peb hlis lawm na. Tab tom plhis cov plaub uas lau na. Ob tug no nyiam sib ncaws heev li na, ob tug no. Tiam sis tus nyob sab tom ntej no phab tis ib nyuag txuam liab zog, tus no yeej tus sab tid na. Tus sab tid ntshai tus no, rau qhov tus no ib txwm yeej thaum ub los ces tus no yeej na, saib tus tom no ces zoo li me zog. Tus uas nyob sab hauv tsis tsawg tus las saud na. Tiam sis tus no nws ntaus muaj ib tsis qeeb tsawv na, thaum me na. Tab sis ntaus lub twg ces lub hnyav hnyav xwb no tus qaib no. Ho tus saud ces ntaus nrawm heev tab mas zoo li tsis tshua tiv mob heev yom. Ces hnub no kuv los tsom kuv cov qaib rau peb saib zoo li no xwb yom. Kuv ces yog ib tug neeg quav qaib heev li na. Yog tias tsis muaj qaib ces zoo li tsis paub nyob li, rau qhov tias yus nyob pem toj siab ces tsis muaj chaw ua hauj lwm qhov twg thiab ces ua hauj lwm los mus deb deb puag nram nroog xwb ces yus quav qaib heev thiab ces tseg tsis tau yus cov qaib thiab ces nyob yug qaib zoo li no xwb na. Txawm tsis muaj nyiaj los tau nyob lub neej kaj siab ces lam yuav li no xwb yom. Ces kuv los tsom kuv ob tug qaib li no rau peb saib xwb yom. Yog tias nej leej twg tsis nyiam qaib no los kuj tsis ua cas, los yog hais tias nej leej twg nyiam no ces kuj nrog peb sib pab saib tau na. Muaj qaib zoo nkauj ces tso rau peb saib tau na. Ob tug no ces lub cev ces zoo nkauj tag siab nrho li na. Tsis paub nej pom zoo cas xwb, kuv ces kuv pom ces yeej zoo siab kawg kiag li na. Rau qhov tias luag tej yeej muaj tus zoo nkauj tshaj tus no tiam sis tej ntawd yog luag tej li xwb, tsis yog yus li. Yus li ces yog yus yug thaum me me los txog rau thaum no ces nws thiaj muaj nuj nqis na. Ho yog tias zaum no yus nqa nyiaj coj mus yuav ces kuv vam thiab cia siab tias yeej tseem yuav lawv cov zoo nkauj tshaj no thiab tiam sis mas qhov rho nyiaj yuav ntawd nws tsis tshua muaj nuj nqis npaum li qhov yus tu nws los na. Yus tu thaum puag thaum tsis tau ntes lub qe los rau zaum no mas nws thiaj li zoo nkauj rau yus. Yus rho nyiaj mus yuav mas kuj laib sai heev, tiam sis yus tsis paub nws hais tias nws zoo li cas, thaum me nws zoo li cas ces zoo li nws kuj tsis tshua muaj nuj nqis rau yus heev yom. Ho yus tu puag thaum me no mus txog rau puag thaum loj mas yus saib nws thiaj muaj nuj nqis na. Ib tug qaib nej yuav tu puag thaum me me mus txog rau thaum loj mas nws yuav tsum nyuaj heev na, thiab lub sij hawm yuav tsum ntev heev li. Thaum nej tu thaum me mus rau thaum loj mas tsawg tsawg twb yog 8 hli mus rau 10 hli ntawd na mas nej thiaj li zoo tso sib ncaws ua si na. Mas nws yog ib lub sij hawm ntev kawg kiag li. Yog nej rho nyiaj mus yuav xwb mas ib tug qaib 8 hli mus rau 10 hli ntawd ces kuj yog li 1 lab los yog 1 triệu ntawd xwb na. Ces yus kuj siv lub sij hawm mus khwv rau qhov nyiaj ntawd nws kuj sai sai heev os. Kuj khwv li 10 hnub ko xwb yeej yuav lawm ib tug qaib lawm, tiam sis yog tias nej yuav yug ib tug qaib no mas nej yuav tsum siv li 10 lub hli coj los yug. Tiam sis yog tias nej siv nyiaj coj los yuav mas nej khwv 10 hnub xwb twb laib na. Nej khwv 10 hnub xwb twb yuav lawm ib tug qaib lawm, tiam sis yog nej yuav tu ib tug qaib no mas nej yuav tsum siv 10 lub hli coj los tu na. Ces kuv los tso kuv cov qaib li no rau peb saib xwb yom. Yog nej leej twg nyiam ces thov pab nrog kuv saib thiab. Es nyob zoo nej sawv daws na.